sorsuutigalugu. Qanormi nukingernartigigami allaat eqqartuussiviit attaviginissaannut piffissaqannginnissaq. Ulloq unnuarlu qularinngilara tamakku aamma sulisartut taama immikkuullaritsigisumik pisoqartillugu. Apeqquteqarfigerusutarput tassaavoq aamma paragraf 7 stykke 3 qanoq nalilerneqassanersoq sivisussusaanut aalajangerneqarneranut. Partii Naleqqamiit maluginiarparput sanngitsortagut utoqqartagullu annerusumik ulluni makkunani peqquteqavissortumik tunillatsinnissaminnut ernumassuteqartut. Taakkuupput aamma ilanngullugit illersugassagut ilarpassuartigullu inuiaqatigiitsinnut pilliuteqangaatsiareersimasut. Taamaammat akuerisinnaanngilarput taakku pilliutigalugit paragraf 8 stykke 2 pinngitsaaliissummik ilaasoqarnera. Tassami sanngitsortagut utoqqartagut taakkuunerunngillat angalallutik tuniluunnermik nunatsinnukaassisuusut. Peqqissunuku inuusuttut ullumikkut nunarsuarmioqataanerput ilutigalugu nunarsuarmi tuniluunnermik aamma peqataasut. Soorlu Danmarkimiit Østrigimut sisorariareerlutik corona nassaraat. Taamaammat sanngitsortagut utoqqartagullu ataqqillugit sakkortuumik innersuussutigissavarput paragraf 8 stykke 2 peerneqarnissaa. Naalakkersuisuniit paasisaqarfiginerusutagut ilarivaat paragraf 12 D, paragraf 12 E aammalu paragraf 27. Nunatsinnut tulluarsarneqarnerani suut eqqarsaataasimappat assersuutitut atorneqarnissaanut. Minnerunngitsumik paaserusupparput sooq paragraf 27 pisariaqarnersoq qanoq Naalakkersuisut takorluugaqarnersut. Taamatuttaaq apeqqutigerusupparput sooq maanna paragraf 28 atorunnaarsinneqarniarnersoq. Naalakkersuisuniit tamanna paaserusunnaqaaq nalilertinnagu inatsisip massakkutut isikkoqarnera. Suunuku ullumikkut aporfigineqartut tuaviisaartumik peerniarneranut. Taamatut aamma ingerlaqqilaaruma taassavara akisussaaffiit tamaat atorfilittanut Naalakkersuisunullu tunniutiinnarsinnaanngilarput. Tamanna toqqammavigalugu pisariaqarsorinngilarput paragraf 2 stykke 2 ilaanissaa. Kaammattuutigerusupparput peerneqassasoq. Pissaanerup pingasoqiusanngorlugu aggualunneqarsimanera innersuussutigalugu taamatut kaammattuuteqarpugut. Nunap inuisa qinigaat taakkuupput inatsisiliortussat suliniarlik sulinissaminnut piareersimaniarlik ingammik maannakkut ilungersunartumik inissisimanitsinni. Ullumikkut arlaannaataluunniit oqaatigisinnaanngilaa coronamik tunillaassuineq nunarsuarmioqatitsinni aammalumi nunatsinni qaqugu qaangiutissanersoq. Taamatullu ullunut nalinginnaasunut qaqugu utersaassanerluta. Taamaakkaluartoq Naalakkersuisut paragraf 2 stykke 3 naapertorlugu pisinnaatitsissummik qinnuteqaateqarnerminni piffissaq atuutsinneqarfissaa sivisuallaarujussuartutut nalilerusupparput. Ukiamut Inatsisartut ataatsimiinnissaat septembarimi pilersaarutaavoq. Taamaammat inatsisit pisinnaatitsissut sivikinnerpaaffimminniitinnissaa kialluunniit sulissutigisariaqarpaa. Taamaammallu innersuussutigissavarput inatsimmi pisinnaatitsissutip ukiap tungaanut atuukkallassasoq. Pisariaqassappat taamanikkussamut eqqartuilluaqqereernikkut, toqqatserpunga, nalilersuilluaqqereernikkullu sivitsoqqinneqarsinnaavoq pisariaqassappat. Taamatut akisussaaffiit imminnut nakkutigalutik aaqqissuussaanerit inuit pisinnaatitaaffiinik illersuinerupput aammalu akisussaassuseqartumik susassaqaqatigiittumik imminut attuumassuteqaratik suleqatigiinnikkut akisussaassuseqartumik, toqqatserpunga, ingerlatassaapput illersugassaallunilu taamatut agguarsimanerat. Partii Naleqqamiit pingaartitaqarput nunap inuisa illersugaanissaat aammalu pisinnaatitaaffiisa illersornissaat. Pingaartitaqarput kinannguugaluarpat kinarsuugaluarpalluunniit tamarmik assigiimmik periarfissaqarlutillu pineqarnissaat demokratiip illersortuarneratigut. Taamatut inatsisissap siunnersuut Partii Naleqqamiit oqaaseqarfigereerlutigu imatut naatsumik naggasiuteqalaarusuppugut. Partii Naleqqamiit qujassutigeerusupparput nunap inui aallaavigalugit suliniuteqarnitsinni taamatullu siunnersuuteqartartakkagut innersuussutigisartakkagullu tusaaneqartarmata. Taamaammat ilaatigooriarluta immaqa innuttaasut misigisartut Inatsisartut ersarinnerusariaqarnerat maanna takussutissaqalerpoq. Sulivugut. Partii Naleqqamilu qujamasuutigaarput tusaaneqarluartarnerput aammalu peqqutissaqarluarmat ataatsimiinnissaq ulluni makkunani. Neriuppugut Inatsisartut ataatsimiinnerat tamaanga kipitinneqarani inuiaqatigiit sullinneqarnerat kinguarsernagu sulineq ingerlaqqissasoq. Partii Naleqqami piareersimavugut piffissami tulliuttumi Inatsisartuni sulissalluta Naalakkersuisut kivitassaat naammareermata aamma uagut nammaqataanissatsinnut piareersimaqataasariaqartugut sulisariaqartugut sulisariaqarluta misigigatta. Statsministerip nunatsinni pissutsit ernumassutigalugit 17. marts oqalugiaatimini eqqaavaa. Tamattalu Naalakkersuisut artukkerneqannginnerat anguniarlugu suleqataasariaqarpugut. Innuttaasut tamatta ikiuussinnaavugut peqqussutit innersuussutit malillugit. Uagut Inatsisartut nammaqataasinnaavugut soorlu Danmarkimi Folketingi suliinnavissoq suliniutaasut pitsanngorsarlugit. Suliassattami ilarilluinnarpaat aningaasarpassuarnik kinguneqartussaq inuppassuarnut aaqqiiviginissaa. Soorlu maanna ernumanerup nalaani inimut akiliutinik nammataqarsinnaanngikkallarnissaq, suliffimmiit angerlartitaagassagaanni imaluunniit takornariaqarunnaarmat kaaviiaartitaqanngitsoornermi. Qularutigineqassanngilaq nunatta karsia aningaasanik attartuinnarluni tamanna qaangerniarneranut suliniutinik periarfissaanngitsoq. Aammalumi tuniluussuunnerup qaangeriartuaarnerani qanoq nunatsinnut angallanneq aaqqiiviginissaanik piareersaatinik takorloorneranik sulisissat aallartittussanngulissaaq. Tamannalu eqqarsaatigilluagassaasumik ingerlasariaqarpoq tuniluunneq pilissanngippat. Allaammi takorluukkatsinnut ilaapput qanoq nunatsinni qinersineq kommuninut, Inatsisartunut imaluunniit Folketingimut ingerlanneqarsinnaassanissaat tuniluussutoqassagaluarpat. Demokrati uninnavianngilaq tuniluunneqaraluarpalluunniit. Tassa tamakku uagut ernumassutigut qinikkatut ilissi tusarnaartut malinnaasut nunatsinni eqqissillusi ulluinnarsiutisi ingerlanniassagassigit. Akisussaaffik tamaat Naalakkersuisunut atorfilittanullu tunniunneqarsinnaanngilaq piffissami taama silitigisumi. Nunap inuisa qinigaat akisussaaqattaassuseqartumik suleqataasariaqarput. Neriuppugut Inatsisartuni ilaasortaqatitta oqariartuutigut paasillugit tapersersueqataaffigissagaat demokratiip nunap inuisalu pisinnaatitaaffii pitsaanerpaamillu kiffartuunneqarnissaat eqqarsaatigalugu. Taamatut naggasiillunga inatsisiliornermut ataatsimiititaliamut innersuupparput nangaassutigut, apeqqutigut allannguutissatullu taakkartorsimasagut nalilersorneqarsinnaanera anguniarlugu. Qujanaq. Taamaalilluta aamma qutsavigisinnaanngorparput Partii Naleqqap oqaaseqartua Pele Broberg. Taamaalilluta aamma partiip oqaaseqartuanut tullermut ingerlaqqissinnaanngorluta tulliullunilu oqaaseqassooq Atassumminngaanniit Paninnguaq M. Kruse aammalu Paninnguaq qutsateqarfigalugu sinniisut taamatut aggersarneqarsinnaanerannut Paninnguaq tikilluarit, oqaaseqarnissannullu aamma piareerpugut. Qujan siulittaasoq. Ullumikkut ulloq ataatsimiittarfimmi allarujussuuvoq, eqqumiippoq, siullermik Naalakkersuisut siulittaasuat Nersualaarusuppakkit inuttuugaluartoq una, kisianni pingaaruteqarpoq uani oqaluttarfimmi aamma eqqaaneqartussaalluni. Suliarpassuatit ulluni makkunani oqimaattut, killiffik ullumikkut tassunga takutippat uani ataatsimiinneq immikkut ingerlanneqartussaaneranut. Isumagilluarpatit inuiaqatigut, taamaammat qujanaq. Uunga oqaaseqarama piinnassuunga. Atassummi imatut oqaaseqarusuppugut: Naammaginarnerujussuaq tamatta massakkut ilinniaqqipparput. Eqqaasinneqarpugut ilaquttagut, qanigisagut ikinngutigullu ulluinnarni qanoq annertutigisumik sunniuteqartigisarnersut qanorlu pisariaqartitsinerigigut. Paasilerunarparpullumi ulluinnarni atukkagut iluarusuutigisavut pitsaasut taamaaginnartussatullu isigisavut qujamasuutiginerusariaqarigut. Eqqaasinneqarpugut inuiattut qanoq ataatsimuullaqqinnertiginersugut pisuni ilungersunartuni. Eqqaasinneqaqqippuguttaaq inoqateqartugut ulluinnarni inuunermik ingerlatsinissamut artorsaateqartunik meeraasalu pisariaqartitaanik tamakkiisumik tunniussaqarsinnaanngitsunik. Inoqateqarpugut akisussaaffimmik tigusinissamut suli piareeqqanngitsunik piffissamilu massakkutut ittumi pisussaaffimminnik naammassinnissinnaanngitsunik ilaatigut. Oqaaqqissaariuarsinnaagaluarpugut inoqatitsinnut, taamaattorli pisariaqalersimammat tamatta peqqinnissarput pillugu inatsisitigut sukaterинissaq pisariaqalersimavoq. Immitsinnut inoqatitsinnullu innimisussinnaaneq paarsilluarsinnaanerlu nammineerluta artorsimagatsigu inatsisitigut inuttut kiffaanngissuserput milliallatsittariaqalerparput pisortallu pisinnaatitaaffii qaffallugit. Kiffaanngissuseq pisussaaffiliivoq. Pisussaaffigulli eqquutsissinnaanngikkutsigit kiffaanngissuserput annikilliartussaaq. Periarfissinneqarsimavugullu kiffaanngissusitta attatiinnarnissaanik. Inupparujussuuvugut peqqissaarluta mianersorlutalu pisortat innersuussutaanik malinnittuusugut. Inoqativut eqqarsaatigalugit sanngiitsortagullu illersorniarlugit. Inoqarporli innuttaasunik malinnikkumanngitsunik, tamannalu tamatsinnut kinguneqarpoq. Atassummiit paasilluarparput inatsisit sukaterneqartussanngormata Danmarkimi inatsisitigut allannguutit malillugit. Nukingertumik suliassaagaluartoq peqqissaarullugu suliarisariaqarparput mianersortumillu kiffaanngissutsip akisussaassusilimmillu inatsisip sukaternissaa oqimaaqqatigiissarlugit. Pisariaqarpormi immitsinnut illersorniarluta asasagullu illersorniarlugit sukkanerusumik iliuuseqapallannissamut inatsisitigut tunngavissaqalernissaq. Ersarissumik Atassummiit oqaatigissavarput Inatsisartut siunnersuummi paragraf 27-mi pigisanik arsaarinnissinnaanissamut pisinnaatitaaffiliinissaq sakkortuumik akerlerigatsigu. Pissaaneq taamaattoq annertuallaarujussuarpoq inuttullu kiffaanngissussimut kalluarujussuarluni. Nappaassuarmulluunniit pisumullu allamut ilungersunartumut attuumassuteqalersillugu patsisigaluguluunniit atorneqassanngilaq. Oqaluttuarisaanermi takuneqarsinnaavoq pissutsit ilungersunartut atornerlullugit pisortat pissaanerat annertusiartuaarsinnaasartoq inuiaallu kiffaanngissusertik uterteqqinngitsoorsinnaasarlugu. Tamanna nunatsinni pinissaa qularnarsinnaagaluartoq aamma mianersuutigisariaqarparput. Ajunnginnerpaamilluunniit siunertaqarsimagaluaraanni nunarsuarmi ajunngitsumik siunertaqarluni ajornerpaamik iliuutsit pinngortarsimapput. Taamaattumik uuma inatsisissap killilimmik ullulernissaa Atassummiit kissaatigivarput naaffianilu aaqqissugassanngortinnagu atorunnaarsivinnissaanik ullulerneqassasoq. Siunissamilu pisussanut ilungersunartorsiorfiusussanut tulluarsakkamik peqqissaarussamillu suliassamik aallartitsisoqarluni. Siunnersuut ataatsimiititaliamut innersuupparput. Tamassi malinnaasusi immissinnut paarilluarnissassinnik kissaappassi, tamatta akisussaassuserput erligitigu immitsinnut inoqatitsinnullu paarilluarta. Qujanaq. Taamaalilluta aamma qutsavigisinnaanngorparput Atassutip oqaaseqartua Paninnguaq M. Kruse. Taamaalilluta aamma partiip oqaaseqartuanut tullermut ingerlaqqissinnaanngorpugut, tulliullunilu oqaaseqassooq Tine Martinussen, suleqatigiissitsisut. Qujanaq. Aatsaavissuaq oqaluttuarisaanermi nutaaliaasumi aatsaat taama ajornartorsiortigisumi nalaataqarpugut. Takorloorneqarsinnaanngitsumik nappaassuarmik nalaataqarpugut. Silarsuarmi tamani atuuttumik ullumikkorpiaq. Nuna matunneqarpoq. Timmisartuussineq unitsitaavoq amerlasuutigut. Nunarsuarmioqatigiinnerput angalanerminngaanniit mattunneqarpugut. Unitsitaalluinnarpoq nunat akimorlugit angalaneq. Assiliaq covid-19 isikkua nutaanngoraluttuinnarpoq, allanngortiteraluttuinnarpoq, ippassaq nalunngilluakkagut ullumikkut allanngorsimariaapput, tassa tamakkuupput nalaataagut. Taamaammat una massakkut katersuuttugut, qujanarlu katersuunnitsinnut. Qujanartumilli tassa suut tamaasa peerallarpagut nerrivimminngaanniit taavalu covid-19 tamakkiullugu iliuuseqarfiginialerlutigu. Ilanngussat tamarmik pisariaqarput. Isumassarsiat tamarmik pisariaqartinneqarput. Taamaammat una qinikkat qinigaasut. Ullumikkut eqqaamassavarput inatsisit matuma suliarinerani eqqaamasariaqarparput. Pisariaqarfiatigut isumaqatiginniartarsinnaasariaqarpugut. Tassa nappaassuup siaruaatinngilernerani qanoq issimagaluaruttaluunniit ullumikkut nappaassuup taassuma sunnertuartarpaatigut ullut tamaasa. Tassa mattussaaqqaartugut ingammik uagut. Tassa tamanna inatsisiliornitsigut aniguinnarsinnaanngilarput. Ataatsimoortariaqarpugut. Tunillaassuunnera nunatsinni peerniarutsigu. Taamaammat ataatsimoortariaqarpugut. Allannguutissat siunnersuutit pisariaqartut ilanngunnerisigut oqallisigalugillu. Isumaqatigiissutiginngisagut oqallisiginerisigut iliuuseqarfigisariaqarparput. Ulluni makkunani inuiaqatigut allatorluinnaq atugaqarput. Sakkortuut pissutsit takussaapput. Nunaqarfiit, illoqarfiit, utoqqaat, inuusuttut, napparsimasut peqqissut. Tamatta ataatsimoorupparput. Pisoq manna ataatsimoorluta anigorniartariaqarparput. Suleqatigiissitsisut soorunami neriuutigaat, neriunneq, asanninneq, isumaginninneq, inoqammik isumaginninneq pingaarnerpaasut. Paasisassagut amerlaqaat ulluni makkunani. Inuiaqatigiinni aamma nuttarnerit takusinnaavagut, annilaanganerit, imminuinnaq isumaginerit, qajannartuuneq, angerlarsimaffeqannginneq, atornerluinerit, allatut isiginneriaaseqarfigaagut inuiaqatigiinni. Imaassinnaavoq peqqinnartorujussuuvoq isini nutaani isilerluta suna tamaat isiginialerutsigu inuiaqatigiitsinnut tunngassutilik. Tassa aamma kusanarnerpaat assigiinngitsorpassuit saqqummerarput. Ungasiani immitsinnut ilassisarpugut. Tassa uippakajaarneq pinaveersaarniarlugu, annilaanganeq, qajannarneq, asanninnerit, qanilaarnerit, aparnerit, tasiornerit, nersualaarinerit, anersaartorfigineqarneri qanimut asasatsinnit. Tassa pinaveersaakkagut. Oqaatsit naammagunnaaraangata. Taava oqaatigineqanngitsut attuilaarnikkut, pakkutaarinikkut takutissinnaajunnaarpagut. Tassa qanilaarneq pinaveersaartariaqarparput qanilaakkatsinnut inunnut asasatsinnut. Tassa asanninneq sungiusimasarput, asanninnermik takutitseriaaseq sungiusimasarput atorsinnaajunnaarlugu allatut asanneriaaseq nassaarisinnaanngorparput. Inatsisissatut siunnersuummut tunngatillugu tatigineqarnerput apeqqutaalluinnarpoq. Oqartussaasunik tatiginninneq pingaaruteqarluinnarpoq. Attaveqatigiinneq, ilisimasanik agguaqatigiinneq, piareersimaneq, upalungaarsimaneq. Tassa tamakkuupput sapaatip akunnerni qaammatini ukiunilu aggersuni pingaartittariaqakkagut. Aamma massakkut eqqarsaatigisariaqarparput. Inuiaqatigiit uku qanoq ittut ingerlateqqinniarigut makku qaangiuppata. Taavalu massakkut covid-19 atuunnerani qanoq killiffia qanoq nalilissavarput. Ajornartorsiorpugut. Tassa Danmarkimi sakkut atorneqartut atorfissaqartippagut, tassa apeqqutit ilaat akineqartussat. Kattuffiit tamarmik aperineqarpat atorfissaqartitaat suunersuut, assersuutigalugu Nuummi matusinitsinni. Nuummi Handelsstandsforeningi aperineqanngilaq, suliffeqarfiutaat sakkortunerpaamik eqqorneqaraluartut aperineqanngillat. Pingaaruteqarpoq kikkut tamaasa peqataatinneqarnissaat. Ingammik illoqarfinni matuneqartuni. Inuiaqatigiit uterfigeqqitassagut. Tassani, tassa namminersortut, inuussutissarsiortut nappassisuupput. Tassa taakkuupput annanniagassagut massakkut. Una pisoq qaangiuppat. Suliffiit taakku, suliffeqarfiillu taakku, suli piunissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Nakkutilliineq imatuinnarlugu angusaqaatigisinnaavarput. Apeqqut unaavoq. Qanoq ililluta pitsaanerpaat tamanut angussavarput. Tassa una suliassaq. Qanoq sivisutigissava? Uuma nappaatip maligaasaasa tulliat pingajuallu qaqugu takkutissappat. Soorunami anigorniartariaqarparput pitsaanerpaamik. Isumaqatigiilluartariaqarpugut. Assigiinngitsullu partiit aamma isumaat tusartariaqarpugut. Inatsisip uuma suliarinerani piumasaqaataavoq. Tamatta ilisimassallugu. Sunaana periuseriniaripput covid-19 akiorniarlugu siumut isigisumut. Suleqatigiissitsisut kissaatigaat suleriaaseq isumaliutigilluagaq ataatsimoorussaq. Eqaassusilik paasiuminartoq. Pilersaarut ersarissoq. Tamatta ataatsimooruttassarput. Tassa uani erseqqissaatigisariaqarpoq uuma suliarinerani. Siullertut suna periuseq malinniarparput nunatut. Uagut siunnersuutigaarput. Misiliinerit amerlasuut, misiliutit amerlasuut, akulikitsut, pinaveersaartitsisutit nassaarineqarnissaat tungaanut. Immaqa tikinnissamik karantæne, mattussaaffii imaassinnaavoq Kangerlussuarmiusinnaavoq. Tassa aamma. Taavalu pilersuinerit mattusimaneqartunut. Kingornalu illoqarfinnut ingerlaqqinnermi misiliutinik tigusiffigineqarnermik kinguneqartassapput. Soorunami aningaasaqarnikkut illersorneqarsinnaatillugu. Uagut isumaqarpugut akikinnerpaaq inuiaqatigiinnut tassaavoq nakkutilliineq. Misiliutinik tigusisarneq aningaasaliiffigineqarneratigut iliuusissaasoraarput. Ilaquttaniit kammalaatiniit mattusimaneqarneq covid-19-eqaraanni. Tassa sakkussaavoq soorunami. Tunillaassuussinnaanerup nakkutiginissaanut sakkussaavoq. Tassa tamatuma nassatarivaa. inoqarumaarmat angerlarsimaffimminnut angerlarsinnaanngitsunik, ilaqutaqaramik suli tunillatsinneqanngitsunik. Tassa tamakkua inuit aamma ikiortussaavagut sumiiffissaqartikkumallugit. Aallaqqaataani tunilaatinngitsoortikkutsigu nunatsinni maani siullermeernerani aappassaaneerneranilu. Tassa taamaammat nunarsuarmioqatigut peqatigalugit periuseqarnikkut pilersaarusiortariaqarpugut soorlu Islandimiullu paasissutissanik misilittakkanillu avitseqatigiinnikkut eqqartueqatigiillugillu inuiaqatigiinni uuma ingerlaasia pillugu. Taava aappaattut periusissiaq atorsinnaappat. Atorsinnaappat periusissiaq taamaattoq. Inatsisissatut siunnersuut una tamarmi pisariaqassavaa, imaluunniit ilaminiinnannguaq pisariaqarsinnaavaa, imaluunniit qanoq qanorlu. Tassa annilaanganartipparput aamma assersuuteqanngimmat ersarissunik inatsit una qanoq ilinikkut atorneqartussaava. Aamma oqaatiginnittoqartillugu oqaatiginnissutaasumik nakkutilliinissaq qaqugu naluarput. Katerisimaarsinnaatitaaneq, arsaarinnittussaatitaaneq, tamakku apeqqutit. Taakku nakkutigisinnaanatigillu nappaammut tunngatillugu arsaarinnissutaanersoq assersuutigalugu. Inuit ataasiakkaat kiffaanngissusiat innarlerneqartussaanngitsoq. Apeqqut soorunami uaniippoq, covid-19-imut tunngatillugu. Kisianni periusissiaqarutta torrallatamik taava annernannginnerpaamik anigorsinnaavarput. Taavalu pingajuattut. 2021-mi 31. december taanna atorunnaarnissaa, taanna aamma isumaqarasuinngilarput. Soorunami aamma qaammatikkaarlugit, imaassinnaavoq qaammatit pingasukkaarlugit. Immaqaluunniit ersarinnerusunik malittarisassiorluni qaqugu ajornartorsiut anigorneqarnersoq, imaluunniit takkunnersoq. Imaassinnaavoq illoqarfinni ullut 14 ingerlanerani illoqarfimmi tunillatsittoqanngippat. Taava aalajangiisoqarsinnaavoq, aalajangersagaq aalajangersimasoq peerneqarsinnaasoq. Taava tunillatsittoqaqqippat ikkuteqqillugu. Tassa taamatut aamma aalajangersoqarsinnaavoq inatsisiugami una. Tassa taamaammat una mianersortariaqartugut suna inatsisiussaammat. Takulaartigu allatut iliorsinnaanerluta takulaariartigu. Allatut iliorsinnaanerluta. Inatsisini atuutsitsisussat allatut sulisissanerlugit. Inuiaqatigiittut. Tassa isumaliorsinnaavugut allatut. Tassa eqqartuussivimmi 24 tiimi eqqartuussivimmi nakkutilliisoqarluta. Tassa paragraf 2 ajornartorsiornartutut 5, 6, 8-lu. Otte immikkoortut suu, paragraf 27, assersuutigalugu paragraf 29, paragraferpassuit, paragraf 2 immikkoortut suulu tikkuarsinnaavugut ajornartorsiornartutut. Tassa ukua piginnaatitaaffiit atuutsinneqarnerani kukkusoqarsinnaaneranut illersuutissaqanngilagut. Tassa taama pilersaarup amigaatigaarpoq, qanoq Inatsisartuninngaanniit isumassarsianik aallertoqarsinnaanera suli amigaatigaarput. Inatsisartuni uagut paarsisuulluta Naalakkersuisut peqatigalugit, tassa suut iliuusissat pinerluttuulerinermi inatsimmi atorneqarsinnaanersut, pineqaatissiissutit, tamakkua suli ersarinngillat sulinermi uani. Massakkut ataatsimoorullugu aalajangiinngikkutta, una aalajangerneq ataatsimoorullugu aalajangernerisariaqaripput. Uagut isumaqarpugut. Tassa isumaqarluinnarpugut una katersuunneq ullormi ataatsimi marlunnillu sivitsoqqittariaqaripput. Qulakkeerlugulu aappassaaneerinninnerup pingajussaaneerinninnerullu tungaanut akornanni oqallisiginnilluarneq. Taamatullu partiit tamarmik isumaqatigiinniarnermi ataatsimiititaliami peqataatinneqarnissaat aamma qulakkeerneqartariaqarpoq. Naggataanullu isigeriartigu Japanikkut Singaporelu qivialaariartigit Taiwanilu iluatsitsilluarsimasut tunillaassuunnernik unitsitsillutik. Taakkulu isigilaartigit, Danmarki nunallu avannarliit kisiisa isiginiarnagit. Soorunami nunami maani amerlasuut nappaammik matuminnga annilaangaginnipput. Tassa covid-19 imatut ajornartorsiutinngortinnaveersaarniartussaavarput assigiinngitsutigut aningaasaqarnikkullu. Soorunami qanitagut asasagut maqaasivagut. Soorunami iliuusissamik sakkortuumik nassaarnissarput soqutigaarput sunniutilimmik Kalaallit Nunaannut iluaqutaasussamik. Suleqatigiissitsisuni aamma kissaatigaarput iliuusissagut isumasusaartumik angusaassasut sukumiisumillu suliaassallutik. Tamattalu peqataalluta tamatumani. Qujanaq. Og således kan vi takke ordføreren på vegne af Samarbejdspartiet, Tilly Martinussen, og kan gå videre til næste ordfører. Og det er på vegne af Nunatta Qitornai, Aleqa Hammond. Værsgo, Aleqa Hammond. Naalakkersuisut kissaateqarput Kalaallit Nunatsinni pisut ilungersunartorujussuarnik inissisimasoqarnera peqqutigalugu ullumikkut Inatsisartut immikkut ittumik inatsisissami suliaqaqqulluta ataatsimiigiassasugut. Siullermik Naalakkersuisut nersualaaqqaarumavavut sulilluarnerinut, nualluussuup tuniluuttup nunarsuarmioqatigiinnut ilungersunartumik atugaqartitsisup nunatsinnut apuunnerani akisussaaffimmik kusanartumik tigusinerinut, aammalu innuttaasunut qanimut suleqateqarlutik toqqissisimatitsinissamut siuttuunertik takutimmassuk. Sulilluarnerisa kingunerisaanni qujanartumik maannamut ajornerusumik atugaqanngilagut. Qujanaq akisussaaffik tamatta sinnerluta kusanartumik tunniusimallusilu ingerlatsinissinnut minnerunngitsumillu peqqinnissaqarfimmi sulisorpassuit allallu inuiaqatigiit unittuunnginnissaannik tunuliaqutsiillutik sullittut ulloq unnuarlu uagut pilluta sullittut qujaniarnertinnut apuussiffeqqaarusuppagut. Imminut uanga inuttut isigigaangama sanngiittutut isiginajorpunga aamma nukittutut isigisarlunga. Kisianni pissutsit makkoqqissaat ulluni makkunani atukkagut peqqutigerpiarlugit aatsaat taama sanngiitsigisarlunga misigisimavunga. Tamannalu peqquteqarpoq nammineq uagut aqussinnaanngisatsinnut inuttut inuiaqatigiinni isumaalugisassarpassuavut amerlaqimmata. Isumaalugisavullu pillugit ajornerusumik atugaqaqqunagit Naalakkersuisut ullumikkut inatsisissami siunnersuuteqarput. Inuiaqatigiinni atugassiissutigineqartut eqqarsaatigissagaanni aammalu tunillaassortunik nappaatanersuaqarnissamut ataatsimiititaliarsuup inassuteqaataa tamarmiusunik malinneqartuugaluarpata qularissagaluarparput ullumikkut ataatsimiinneq manna pinasuartumik ilumut pisimassanersoq. Pissutsit takorloorsimanngisaannakkavut ullutsinni atuupput. Maani nunarsuaq tamakkerlugu atuupput. Inuiassuit tupaqqavugut, ernumavugut, aammalu inuiassuit napparsimarrapput. Inuiassuit akornanni nualluussuup nassatarisaanik inuppassuit toqorapput. Inuppassuit perulupput, aammalu inuppassuit ullut tamaasa suli aattorneqarrapput. Ernumanartut pinngitsoorniarlugit nualluussuullu coronavirusip covid-19-ip siaruattaalineqarnissaanut suliniarnermi tamakkiisumik uagut suleqataassuugut tunuliaqutsiissuugullu. Nualluussuaq partiiqaranilu qalipaateqanngilaq. Kisiannili nunarsuarmioqatigiit tamarmik ataatsimoorluta akiorniassallugu sulissuugut immitsinnut ilinniarfigaluta aammalu immitsinnut isigaluta periutsit iluatsittut atorlugit aammalu periutsit iluatsinngitsut ilinniarfigalugit. Inatsisartutigut inatsisit akuerineqarsimasut marsip 16-iata kingorna tassalu nunatsinni covid-19-ip tunillatsissimasoq siulleq pasittaanneqarneratali kingorna ersersinneqarpoq inatsisit atuuttooreersut akiuiniarnermi naammanngitsut. Tamanna aamma soorlu Danmarkimi takugipput Folketingimi aamma immikkut inatsisissamik suliaqarnerminni akuersinermilu aamma kinguneqarsimasoq. Naalakkersuisut Folketingimi issiatsiannguaq inatsisissaq akuersissutigineqartoq annertuumik tunngavigivaat, tupinnanngilaq. Qujanartumik aamma innuttaasut pisortat inassuteqaataat peqqusutaallu malippaat. Taamaasillunilu aamma mianersornerup nassatarisaanik nualluussuup siaruatsaalineqarnerani suleqataallutik. Toqqissisimanarpoq nuannaajallannarlunilu pisariaqarfiani uagut kalaallit qanoq ataatsimuullaqqitsiginerput immitsinnullu qanoq illersullaqqitsiginerput takullutigu. Tuppalliutiginngitsuugassaanngilaq sanngiinnerusortatsinnut illersuiumalluta qanoq annertutigisumik inuttut pilliuteqarsinnaanerput inuiaqatigiinni takullugu. Taamaakkaluartoq inoqarpoq peqqissutsinik innersuussinermilu peqqussutinik malinninnissaminnut peqqutissaqanngitsutut misigisimasunik aammalu iliuuseqataaffeqanngitsunik. Taakkua mianersugaalliornerisa kingunerisaannik inuit allat tunillatsissinnaanerinik aammalu ulorianartorsiortitsisinnaaneranik inissisimatitsipput. Taakkua pissusilersornerisa toqqissisimannginneq angusooq nassataritittarpaat. Aammalu pisariaqanngitsumik pinngitsoortinneqarsinnaasumillu tunillaassuuneq pilersissinnaavaat. Tamanna pinngitsoortinniarlugu sukaterineq pisariaqartoq paasilluarparput. Iliuuseqarniarnermilu tunuliaqutaanerput nalunaarutigissavarput. Inatsisissatut sukaterineq pisariaqarpoq. Inatsisissatut inuiaqatigiit aaqqissugaanitsinni nukittunerusumik illersorsinnaasumillu inissisimanissatsinnut aaqqissuussineq pisariaqarpoq. Inatsisissatigut tamat oqartussaaqataanerat aqqani inuit illersorneqarnissaat pisariaqarpoq. Inatsisissatut tunngaviusumik inatsiseqarnerup inuit illersorneqarnerat ataqqineqarluni sukaterineqarnissamik qulakkeerinninnissaq pisariaqarpoq. Inatsisissatigut inuiaqatigiinni unamminartoq akiorniarneqarnerani sakkussat pisariaqartut qulakkeerniarneqarnerisigut toqqissisimaneq atuutsinneqarniarlunilu nalorninanngitsumik inissisimanissaq qulakkeerniarlugu suliarineqarpoq. Ulluni makkunani inuit pisinnaatitaaffii tunngavigalugit isummersorneq tusaavarput. Aamma taamaattussaavoq. Inatsisiliorneri tamarmik inuit pisinnaatitaaffiinik illersuisumik aammalu uniunngitsumik ingerlatsinissami pisussaaffik pioreerpoq. Inatsisiliortoqarsinnaanngilaq taassuma killormuani ingerlaffissami siunertaqartumik. Inuit illersorumallugit inuillu inatsisitigut illersorneqartumik tunngaveqartumik inatsiseqarnissaq qitiuvoq. Tamannalu Naalakkersuisut aamma suliniarnerminni qitiutillugu ingerlappaat. Inuiaqatigiittut aaqqissugaanitsinni tunngaviusumik inatsimmik tunngaveqartumik ingerlatsinitsinni sinaakkutissat tamarmik taassuma iluani pisut piginnaatitsissutip namminerisamik takutissavaa. Pissaanerup agguluneqarnera aamma atuutsinneqarnera tunngavigalugu ingerlatsineq toqqissisimanartoq illersugaraarput. Tunaartaraarput siunnerfigalutigulu. Nualluussuup akiorniarneqarnerani qaatusimasumik, toqqissisimasumik, peqataatitsiffiusumik, qaammarsaaviusumik, mianersortumik, akisussaaqataaffiusumik, siaruatsaalioqataaffiusumillu inatsisitigut patajaatsumik paatsuugassaanngitsumillu tunngaveqarluni ingerlatsinissatsinnut Naalakkersuisut innersuussaqarnerinut tamakkiisumik tunuliaqutaanerput oqaatigerusupparput. Inuiaqatigiinni sanngiinnerusortavut, utoqqartavut nunaqqativullu tamaasa illersorumallugit sullittortavut sakkussaanik inatsisitigut atugassaatigut tunuliaqutserumavavut. Inatsisissat uuma atuuttup taartissaanik Naalakkersuisut suliaqalersaarnerat ilassilluarparput. Inatsisissatut siunnersuummi atuuffissaanut siunniussarineqartoq ullulerneqarsimasoq isumaqarpugut uniffiginagu Tunillaassortumik nappaalanersuaqarnermut ataatsimiititaliarsuup mianersoqqusinerata aammalu ulorianartumiikkunnaarnerput nalunaarutigineqarnissaata tungaanut atuutissasoq isumaqarpugut. Taakkuummatami sinaakkutissatut inuiaqatigiinni qanoq iliuuseqarnissatsinnut aammalu peqqussutai innuttaasunut malinneqarnissaannut innersuussaqartut taakkualu malikkivut. Soorunami siumooreertumik oqareersinnaanngilagut nualluussooq qanoq sivisutigisumik tunilussinnaanera piussanersoq, taamaammat aamma isumaqarpugut siumooreertumik aamma una inatsisissap qanoq sivisutigisumik atussanera atorneqassaneraa ullulereersinnaanngikkipput isumaqarluta. Minnerpaamik Naalakkersuisut inatsisissap nutaassap piareerluni akuersissutigineqarnissaata tungaanut inatsisissaq manna atuutissasoq inassutigaarput. Inuiaqatigiit ataqqineqarlutik, angerlarsimaffii ataqqineqarlutik, nunap peqqussutai ataqqineqarlutik, ikioqatigiiffiusumik peqataatitsiffiusumillu nualluussuup akiorniarneqarnerani inatsisitigut sakkussatigut tunuliaqutsiiumavugut. Inatsisit tunngaviusut innarlernagit sinaakkutigalugillu ingerlatsineq pissaaq. Uani oqaaseqarnitsinni ilanngullugu kaammattuutigerusupparput dommerit aammalu politiit suleqatigiinnerminni nualluussuup akiorniarneqarnerani qanimut pinasuartumillu suleqatigiikkasuartarnissaat inassutigerusupparput, taamaalilluni illunut aammalu katersuuffinni assigiinngitsuni tassanngaannartumik aggertoqarniartillugu sukkasuumik aamma dommerinit akuersissutinik pinasuarsinnaanissamik suligasuarsinnaaneq peqqullugu, taamaalilluni aamma pissaanerup aggulussimanera ataqqineqarluni piffinni makkunani aamma ingerlanneqarsinnaaqqullugu. Tamannalu aatsaat pisinnaassasoq immikkut ittumik pasittaasaqarsimasoqartillugu akuersissuneq pineqartassalluni. Nunarput matoqqavoq, angallanneq matoqqavoq, nikissinnaanerput killeqarpoq, piviusut pissutsissat taamaapput. Aamma piviusut makkua takutippaat ulluni makkunani nunaqqateqartugut peqqussutigineqartut inassutigineqartullu soqutiginagit imminuinnaq eqqarsaatigisuni. Taakkualu imminuinnaq eqqarsaatiginerat peqqutigerpiarlugu inuppassuit nappaalalersissinnaavat. Aamma isumaqarpugut pingaaruteqartorujussuusoq ullutsinni ullumikkoqqissaaq isaasalerlugu quliinnaat aattortissimammata taava uloriananngitsumik inissisimasutut misigineq piviusorsiunngitsoq. Aqagu aqaguagutsiannguaq pissutsit allanngoratarsinnaapput ilorraap tungaanuunngitsoq. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq piffissaagallartillugu maannakkut iliuuserineqartussat inassutigineqartullu inatsisitigut sakkortuutut isigineqarsinnaagaluartut ajornerusumik atugaqalissagaluarutta qujagutsigisussaavavut Inatsisartutigut tunuliaqutsiigatta akiuiniarsinnaanissamut sakkortusisamik iliuuseqarsinnaaneq ataatsimoorfigisimagatsigu. Sanngiinnerusortavut isumaalugisavut pillugit imminnuinnarlu pinnata. Nappaalanerup tunillaassuuttup akiorniarnerani ataatsimiititaliarsuup inassuteqaatigivaat. Aammalu nunatsinni politiit suliniarnerminni inatsisitigut tunuliaqutaqarnissartik inassuteqaatigivaat. Naalakkersuisut inuiaqatigiit uagut sinnerluta sulinerminni toqqissisimasumik atugassaqartikkumalluta tamattalu illersorumalluta una aamma inassuteqaatigivaat. Isumaqarpungalu taanna inassuteqaateqarneq naalakkersuisutiguinnartuunngitsoq, kisiannili inuiaqatigiinni toqqissisimasumik atugaqartitsiumallutik sullittunit tamanit aamma tunuliaqutserneqarluni inassuteqaataasoq uagut tamakkiisumik tapersersorusupparput. Maannakkumut ataatsimiititaliamikartussanngornerata takutippaat, neriuppungalu ataatsimiititaliami inatsisinik atuutsitsinermi ataatsimiititaliami isumaliutissiissusiornermi sapinngisamik iluaqutigisinnaasai aammalu ataatsimoorfigisinnaasai tamarmik isigalutigit aalajangiissasugut. Assigiinngitsutigut Naalakkersuisut ulluni makkunani oqallinnermi tusarnaarsimanerat qujassuteqarfigerusupparput, aammalu paatsuungananngitsumik atugaqartoqarnissaanut qulakkeerinnikkumallutik sulisimanerat erseqqissaanerallu naqqiuteqarnikkut apuussivigisaqarnerannut qujassuteqarfigerusuppagut. Aamma isumaqarpugut paragraffi 6 immikkoortoq 2-mi annertuumik taanna uparuaatigineqarnerat pillugu Naalakkersuisut erseqqissaassuteqarnerat qujassuteqarfigerusupparput. Kuisittoortoqarnermi assersuutigalugu, kuisittoortoqarnermi imaluunniit katittoqarnermi imaluunniit allatigut inuit katersuuffiini, privatimik katersuuffiugaluartoq, taamaattoq inuit qulit sinnerlugit ataatsimoorfigisaanni isiginnaartoqarsinnaaneranik aammalu akuleruttoqarsinnaaneranik piginnaatitsissuteqarneq uani erseqqissarneqarnerani kikkunnit tamanit paatsuugassaanngitsumik atugassaqartitsinermik aqqutissiuussivoq. Inuit angerlarsimaffiini isiginnaarpajulluni pinissaq siunertaanngilaq. Uagut nammineq angerlarsimaffitsinni akisussaaffik tamakkiisoq uagut pingaarput siammatsaaliinissatsinnut, toqqissisimatitsinissatsinnut aammalu inooqatigiinni toqqissisimatitsinermik tunngaveqartumik inooqateqarnissatsinnut. Taassumalu avataani katersuuffiusinnaasuni inatsisitigut tunngaveqartumik ingerlatsisinnaanissamut siunnerfilitsitsisuusoq Naalakkersuisut inassuteqaataat taperserparput qujallutalu inatsisissami siunnersuuteqarnerinut. Qujanaq. Taamaalilluta aamma qutsavigisinnaanngorparput nunat qitornaat oqaaseqartua Aleqa Hammond. Aamma taamaalilluta partiit oqaaseqartui tamakkerpagut massakkullu siullermeerinermi oqaaserineqartut inaaruteqarfigalugit oqaaseqassooq Naalakkersuisut siulittaasuat, Naalakkersuisut siulittaasuat tamassa. Siulittaasuat qujanaq. Nuallussuup tuniluunnissaa pinaveersaarniarlugu iliuuseriniakkagut partiinik amerlanerpaani ilalerneqarluartoq takusinnaavarput. Taanna nuannerpoq. Aamma partiit oqaaseqartartuinut ilaannut qujavunga Naalakkersuisunut taamatut tunuliaqutsiinerannut aamma sulisimanerannut tunngatillugu iliuuserisaat. Minnerunngitsumillu sulisorpassuugut ulloq unnuarlu sulisut nappaassuaq siortsaaliniarlugu tassani siammatsaaliniarlugu sulerratsit. Apuussassinnik qujanaq aamma susassaqartunut tamanut apuukkumaarpara. Aamma oqarusuppunga sinerissatsinni soorunami sulisorpassuaqarpoq ulluinnartik ingerlatiinnaraat. Mianersorlutik iliuuseqartut. Taakku aamma qujassuteqarfigeqaagut. Tassami nunarput unittoortinngilaat sulilluarput. Aalisartiippata, sanasuuppata, peqqinnissaqarfimmi sulisuuppata, allaffeqarfinni sulisuuppata, meeqqerivinni sulisut, isumaginnittoqarfimmillu sulisorpassuit. Taakkua tamavimmik massakkut sulipput. Mianersorlutik sulerrapput, taakkununnga aamma qujassutissaqaqaagut. Suliassat assigiinngitsut uani massakkut saqqummiippagut naalakkersuisunut tunngatillugu allannguutissanik apuussaqarluta. Tassami ullumikkut massakkut angallannermut pissutsinik tunngatillugu aaqqiiniarnerput. Tassa unikaallatsinnikuuarput angallanneq. Taanna massakkut aamma uani siunnersuutitsinniippoq. Naqissuserneqaannartussaq. Aamma pisortat suliffeqarfiutaanni ima iliallaanik saaffiginnittarnerit pinaveersaartinniarlugit aamma tassani naqissuserneqaannartussaq. Ullutsinni massakkut ulluni makkunanerpiaq atukkatsinni taakku atukkagut inatsisitigut tassani naqissuserneqaannartussaapput. Minnerunngitsumik inuit amerlassusaanik tunngatillugu katersuuttarneri allallu maannakkut sakkortuumik innersuussutigisaqattaarparput. Kisianni makkua tassami ilaqarpugut ataasiakkaanik malinnikkusunngitsinik. Taakkuali inuit amerlanerpaat navialitsittarpaat taamaalillutik. Taamaammat uani iliuuserisinnaasatsinnik noqqaavugut. Imerniartarfimmiippata, arlaannilluunniit festisaaliniippata, Illorpumiippata, imaluunniit Pilutamiippata, sorlermiikkaleruppataluunniit tamakkununnga inuit katerisimaartarfianni tunngatillugu isersimaartarfianiippata. Taava tassani politiit aamma tassani iseriartorsinnaanerannut tunngatillugu. Eqqartuussivimminngaanniit akuersissummik peqqaaratik isiginnaarlutik nakkutilliisinnaanerat taanna oqariartuutigineqarpoq, aamma kissaatigineqarpoq immikkoortoq 6 stykke 2-mi. Taanna tupinnartuliaanngilaq. Tassami tamakkunani ataatsimoorfiusuni inuit 40-uppata Illorpumi, taavalu inuit ataatsimoortut qulit sinneqqusaanngikkunikki taava ajortoqarpoq. Taava sakkeqartariaqassuugut taakkua inuit avissaartuutissallugit. Tassa taakkua ukua noqqaassutigineqartut. Inuit ataasiakkaat angerlarsimaffiit pineqanngillat. Taamatut appakaassinnaanngillat politiit. Uagut nammineq inuttut ataasiakkaatut angerlarsimaffitsinni pisortat innersuussutaat maleqqissaassagigut taanna kissaatigineqarpoq. Aamma taanna inatsimmi tassani ersarissarneqarpoq 6 stykke 2. Pisussaaffigaarput. Tassami tamatut oqartussaaqataanerannut tunngatillugu illersuigitta aamma tamakkua qitiusuminngaanniit innersuussutigineqartut malittariaqassaagut. Tupinnartuliaanngilaq, nuannariinnarlugu tamakkua ikkussorneqanngillat. Aamma oqarusuppunga atornerlunneqarnavianngillat. Piffissaliissamut tunngatillugu ilaatigut apeqquserneqarpoq 2021 kingusippallaaqqaaq december 31. Kisianni eqqaamassavarput. Una inatsit massakkut atuuttoq. Tassa massakkut tulunuunnerat nalaani atuuppoq. Tulunuunnerat allatigullu annikillippat taava taanna atorinnaassooq. Taava malittarisassat nalinginnaasut ingerlanneqassapput. Taanna ilaatigut paatsoorneqartarami. Nalunaarutit assigiinngitsut periarfissaapput sukaterinissamut tunngatillugu. Kisianni uani nutaami tassa aamma isaasalerlugu apeqqutigineqarpoq pineqaatissiinerit taanna qanoq iliorteqarsinnaava. Tassami inuit qulit sipporunikkit taava festi ataatsiminngaanniit allamut nooqattaariinnik taava arlaatigut iliuuseqarfigineqartariaqarpoq akiligassilluguluunniit. Tupinnartuliaassanngilaq. Tamakkua ukua pineqartut inuit illersorniarlugit. Nunarput illersorniarlugu. Pisussaaffigaarput taanna. Uani pissaaneq pingasoqiusamik aggulunneqarnerannut tunngatillugu oqariartuuteqartoqarpoq. Naamik ataqqinerinngilaq Naalakkersuisut taamatut piginnaatitsissimmut 2021 december 31 tassa allaat tikillugu taamaattut immissigiga. Oqaatigerusuppara Partii Naleqqap oqaaseqartartuunut Piilimut Broberg, Partii Naleraq, uani tuniluuttunut tunngatillugu inatsit tassa atoriinnaartarpoq naatsorsuutigineqartoq aqissinnaallugulu allatigullu iliuuseqartoqaraanni taava atoriinnaarallartarpoq. Soorlu massakkut atiutilerneqarnerannut tunngatillugu tuniluussinnaanermut ataatsimiititaliarsuup innersuussutaa naapertorlugu tassa aalajangerneqarpoq aajuna atiutilissooq. Aamma taakkuupput oqartussat nakorsaqarnikkut nalilersuinerat tassa nakorsap ilisimasaa nereqqittaralu nalilersuinerat oqassapput tassa aqissinnaalernikuuarput una taava peqqussut atoriinnaarpoq. Taamaammat pisut assigiinngitsut eqqarsaatigalugit nuannaraara ataatsimiititaliamut aamma ingerlanniarneqarmat maligalugulu. Aamma Naalakkersuisut tassani piareersimassapput. Taamaattorli pingaartupilussuuvoq aamma oqaatigissallugu. Immikkoortoq 6 stykke 2 peerneqarpat taava una inatsisissaq annerusumik tunngavissaarutissooq. Pisiniarfiit killeqanngitsumik inuit qanorsuaq iliuuseqarsinnaapput. Imerniartarfiit qanorsuaq iliuuseqarsinnaapput. Festisaalit qanorsuaq iliuuseqarsinnaapput. Taamaammat pingaartupilussuuvoq immikkoortoq 6 stykke 2 tassaniissasoq. Aqitamik ingerlanneqarsinnaassooq. Politiit taava aamma ornigullutik aamma nakkutigisinnaavaat ilumut malinneqartut tamakkua. Malinneqanngippata aamma iliuuseqarsinnaallutik. Pinerlutaalititsinera inatsit nereqqitaralugu. Mianerseqqussummik, akiliisitsiniarnermik aamma inuit illikartinneranni aamma matisinermi. Periarfissat tassa tamakkua nereqqitaralugit tassaniipput. Atorfilittat Naalakkersuisuni piffissaq taama sivisutigisumik tunniunneqarnissaa oqariartuutigineqarpoq. Uanga taanna paatsuussutigivara. Ersarissumik allannikuusarmat una nappaatut tuniluunnerata nalaani taamaallaat atuuttussaassaaq. Imaappoq aterinnaassooq taakkua assigiinngitsut nakorsamit nalilerneqarpat, tassa aqissinnaalerparput allatigullu siammarnerit tamakkua pinaveersaartinneqalerput. Piginnaatitsissummik tunngatillugu oqarusuppunga massakkut partiit amerlanerit paasimmassuk suna imarinera aamma qilanaarpunga ataatsimiititaliami tassani ornigissinnaallunga. Kisianni tassa pingaarnerpaarpaa suliassatsinni innuttagut kalaaleqatigut nunarpullu illersissallugu. Siammatsaaliineq iliuuseqarfigissallugu. Taannalu aqqut atersimavarput assigiinngitsunik iliuuseqarluta. Iliuuserisagullu piviusunngorsimassanngikkaluarput innuttaasut amerlanerpaat innersuussutit malissimanngippassuk. Taamaammat innuttaasut tamanut tassa qujassuteqarpugut Naalakkersuisuniit. Aamma oqarusuppunga partiit siuttui tamavimmik ataatsimeeqatigineranni assigiinngitsut siunnerfigut ataasiusimapput. Nappaat una qalipaateqanngilaq, ataatsimoorussamik ingerlattariaqarparput. Taamaammat suliassat assigiinngitsut oqimaattaralugit Naalakkersuisuniit taakkuupput akisussaanerpaasut oqaatigerusuppara oqilisaataasimaqaaq partiit siuttui tassani ilaliisarmata assigiinngitsunik tunngatillugu aalajangikkani annertuunik. Taannalu annertuumik qujassuteqarfigerusuppakka. Aamma oqaatigerusuppara qilanaarnaqaaq una nualluut anigernissaa, kisianni naluarput qaqugu. Taamaammat ulloq iliuuseqarsinnaanngilaq qaammat tulliani una aterinnaassooq. Naluarput. Imaassinnaavoq ulluni qaninnerni aamma sinerissami arlaannik siumueqalersugut. Taamaattorli neriuttuassuugut. Taamatut siammatsaalineq tamaviaarullugu ingerlanneqartoq iluatsissimassasoq. Oqaatigereerpara akiuussutissaqanngilaq. Taamaammat utoqqartagut sanngiitsertagut illersortariaqarpugut tamaviaarullugu. Taannalu massakkut illersuinissatsinnut tunngaveqarpoq uuma inatsisip allanngortissinnissaa. Peqqussut allanngortinnissaa. Taannalu ataatsimiititaliami suliarineqalerpat qilanaaqaanga aggersarneqassaguma tassani peqataaffigissallugu. Imaluunniit peqqinnissaqarnermut naalakkersuisoq. Tassa inatsisinik atuutsitsinermut naalakkersuisuuvoq aamma taanna. Kisianni iliuuserineqarnissat avaqqussinnaanngilagut. Akiortariaqarparput nukiut tamaasa atorlugit. Nukiut tassa uumap ataatsimiittarfiup avataaniipput. Innuttap akornanniipput. Atorluartariaqarpagut. Aamma oqarusuppunga nukissarpassuatsinnik tuninikuuaatigut maleqqissaarsimagamikkit amerlanerpaartaata innersuussutigut. Taamaammat partiinut tamanut, oqaaseqartartuinut tamanut qujavunga aamma oqaqqissuunga qilanaarpunga ataatsimiititaliamut aggersarneqassaguma. Qujanaq. Qutsavigaarput Naalak. Således kan vi takke formanden for Naalakkersuisut til afsluttende bemærkninger. Apeqquteqarfiginiarneqarputit siulliullunilu apeqquteqassooq Steen Lynge, Demokraatit. Ja, qujanaq. Qujanaq Naalakkersuisut siulittaasuat oqaaseqarninnut. Unaana Demokraatininngaanniit erseqqissaarusukkiga sooq paragraf taanna eqqartorneqartoq, tassa 6 stykke 2, isumaqatiginnginneranut tunngaviit suunersut. Tassalu assersuusiorputit pisiniarfiit sumiiffiillu tamanut ammasut misissornissaanut tunngavissaarunnissaat una paragraf ilaatiinneqanngippat ilaatigut oqariartuutigaat. Taanna isumaqarpunga eqqunngitsoq. Tassami kukkuneruvoq politiit sumut tamaanga aggiussinnaapput orniullutik misissuinngikkaluarlutik, kisianni misissuinerusinnaavoq inuit qassiunersut takusassallugu sumiiffiit innuttaasunut tamanut ammasuuppata. Tassani pisariaqanngilarluunniit akuersissummik imaluunniit qanoruna ransagningskendelsemi taasartagaat tassa misissuisinnaanermut pisinnaatitaaffimmi eqqartuussivimmi aalleqqaarnissamik. Kisiannili una allaavoq sumiiffiit isersimaffigisat matoqqasut tamanut iserfigineqarsinnaanngitsut. Tassani Grundlovimi tunngaviusumik inatsimmi paragraf 72-imi illersugaapput angerlarsimaffiuppata, suliffeqarfiuppata, festertarfiuppata imaluunniit arlaat tungaatigut ataatsimoorfiusinnaappata. Taannaana uagut pingaartikkipput misissuinermik pisoqassappat, taava taanna misissuinermi tunngaviusoq, tunuliaqutaasoq, tigussaasuunissaa, taavalu taassuma eqqortuuneranik naliliisoqarnissaa kisimi eqqartuussivimmi aalajangerneqarsinnaammat. Qujanaq. Apeqquteqartumik qujariarluta Naalakkersuisut siulittaasuat. Siulittaasuat qujanaq, aamma Demokraatiniinnarsuup Steen Lyngemut qujanaq. Naatsumik taanna akissoorpara. Uani ilanngunneqarnikuuvoq, tassa imaassanngilaq maani silami inuit qulit ataatsimoorfigineqarneranut tunngatillugu aalajangikkat aalajangerneqareerpata, taava Stenikkunnut festeriassasugut, uani festsalimut qaaqqusimmat katittoorluni Sten assersuuppara. Taava isumaqassanngilagut uuma mateqqasi uuma iluaniippugut igalaaminermi pitarneqarsinnaanngilagut, suneqarsinnaanngilagut taqqamani festeratta. Taava anillakkitta taakani inuit 40-ulluta, arraa, inuit akornanni peqqilerta, imaassinnaavoq tuniluunneq annertuupilussuarmik siammarterpoq. Tamakku ukua pinereersaarniarlugit taamaatsut ataatsimoorfiusut allallu init pineqartut. Angerlarsimaffik ersarissumik taaneqarnikuuvoq inigisaq taanna pineqanngitsoq. Kisianni inigisamik tunngatillugu illit inuttut ataasiakkaat, tamatta uagut ataasiakkaatut akisussaaffigaarput inuppassuit taamaatsut eqiterissanngitsut. Aamma isumagisassaraarput pisortat innersuussutaat killigalugit taakku isersimatissallugit. Pisussaaffipput. Oqartoqassanngilaq, tamatta oqartussaaqataaneranni tassa uagut killeqanngitsumik iliuuseqarsinnaavugut. Kiffaanngissuseqarpugut. Tamatta oqartussaaqataaneranni aamma pisussaaffeqarpugut. Nunaqqatigut, ilagut allatigullu illersissallugit. Tassa taakkuupput. Taamaammat uani assortuussinnaavugut allatigullu, taakkua pinaveersaassavagut, saqqummiussaanerit ataatsimiititaliami tassani nalilersorneqarumaarput, amerlanerussaqartut, ikinnerussuteqartut aaqqissuussaanerit naaperiunissaanut taanna kaammattuutigerusuppara. Massakkut uani kisianni pingaartupilussuuvoq uunga pisumut ataatsimoorluta oqariartuuteqarnissarput. Qujanaq. Naalakkersuisut siulittaasuat, suli inersuarminngaanniit apeqquteqarfiginiarneqarputit, tulliullunilu apeqquteqassooq Aleqa Hammond, Nunatta Qitornai. Naalakkersuisut siulittaasuat, erseqqissaassuteqarninnut paragraf 6 immikkoortut 2 pillugu qujanaq. Uagut taanna paatsuungassutiginngilarput. Una inatsit atuuttussaavoq nappaalanerup atuunnerata nalaani. Aamma periusigineqartussat nappaalanerup nalaani politiinut inatsisitigut tunngavissinneqartussat nappaalanerup nalaani atuuttussaatitaaffeqarput. Taanna taputartuunneqarniarsarineqartarpoq aamma pinerluttaalissitsinermut inatsimmut. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq immikkut taakku isigineqartariaqarneri. Nappaatit tuniluussuuttut atuutsinneqarnerata nalaani immikkut ittumik taanna akuersissut kisimi pisussaavoq, pinerluttaalissitsinermut inatsit allaavoq. Pinerluttaalissitsinermut inatsimmi piginnaatitsissut taanna piunngitsoq pisariaqarpoq massakkut. Taannalu inuiaqatigiinni innuttaasut sullinnerminni inatsisimik tunngaveqartariaqarnerannik naqissusiisuuvoq. Taanna uagut paatsuunngilarput. Inatsit una taama ataatsimiititaliameereerluni akuersissutigineqarnissaminut isumaliutissiissutikkut Naalakkersuisut piginnaatinneqassapput aamma atuutsinneqarnissaanut nalunaarusiorsinnaanissaminnut. Manna immikkut ittumik inatsisissaq una akuersissutigineqartussaq immikkut kuullarissuuvoq. Aamma oqaaseqartartuinnaat kisimik peqataaffigisaannik oqallisigineqarluni. Immikkuullarissuunerata peqqutigisaanik Naalakkersuisut siulittaasuata nalunaarusiornermini aamma oqaaseqartuusoq qanimut peqataaffigerusuppai. Taamaalilluni Inatsisartoqartut Naalakkersuisullu aamma akisussaaqatigiillutik oqaasertaliussanut tunuliaqutaqatigiissinnaanerannut. Nalunngilara Naalakkersuisut pisinnaatitsissuteqartut tamakkiisumik nammineq taanna nalunaarusiorsinnaassallutik. Kisianni immikkut ittuunerata peqqutigisaanik Inatsisartunut nalunaarusiornermut peqataatitsiniarpisi? Apeqquteqartumik qujariarluta Naalakkersuisut siulittaasuat. Siulittaasuat qujanaq, aamma Aleqa Hammond nunatta qitorngaanniit qujanaq apeqqummut. Uani pingaartupilussuuvoq tassani ilaa pissaaneq pingaseqisanngorlunga aggulunneqarnera tassani. Taamaattorli oqarusuppunga ataatsimiititaliamut aggersarneqaratta oqariartigitaat soorunami naalaassavagut oqimaalitarneqassapput assigiinngitsutigut. Taamaattorli aamma eqqaamassavarput uani nalunaarusiornermi imaattoq nakorsaaneqarfiup, tassa siunnersuinerat allatut ataatsimiititaliarsuup taassuma siunnersuinerat oqimaalitarneqartartussaassapput. Tassa taakkuupput ulluinnarni ilisimasaanni tunngatillugu annertunerpaat tassaniittut. Taamaammat pingaartupilussuuvoq tassani aamma oqimaalitarluarnissaa. Kisianni oqariartuutigineqartut Inatsisartuninngaanniit naalaarpagut aamma iliuuserisassatsinnik tunngatillugu ernumassutaannik tunngatillugu oqariartuutaat naalaarpugut. Taanna qularutigineqassanngilaq. Tassami oqarusuppunga pingaartupilussuuvoq uani ataatsimoorluta una nualluut tamatta akiorniarlugu aamma tamattaalluta aniussagipput. Qitiusariaqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat suli inersuarminngaanniit apeqquteqartoqarniarpoq, tulliullunilu apeqquteqassooq Múte Bourup Egede, Inuit Ataqatigiit. Qujanaq. Naalakkersuisut siulittaasuat naggasiillutik oqaaseqarninni siullermeerinninnermi. Isumaqarpunga aamma maani inersuarmi massakkut oqaatigineqallattaalereerpoq. Isummat assigiinngisitaarsinnaanerisa naapeqatigiissinnissaanut Inatsisartut ataatsimiititaliaani sulinissami Naalakkersuisut aamma piareersimammata. Tassungarluni suleqatigiinneq aammalu inatsisit oqaasertaasa qanorlu ataqatigiinnissaannut tunngasuni isumaqatigiinngitsoqajallassimagutta imminut naaperiartinnissaa tassani suleqatigiilluarfiussasoq. Pisut imaannaanngitsut nalaappagut nalaasimanngisagut. Taamaammat aamma iliuuserisartakkatsinninngaanniit allaanerujussuarmik massakkut nalaataqaratta suleqatigiinneq paaseqatigiinnerlu aqqutigalugu neriuppunga aappassaaneerinitsigata ataatsimiititaliami eqqissilluni sulinissaq Naalakkersuisut aamma peqataallutik immersueqataaffigisinnaallugu neqeroorfigisaat taanna ikaarsaarfigissagipput. Inatsisartunullu maani partiit akunnitsinni isummat assigiinngitsut anninneqartut naaperiartissinnaanerat aamma tassuuna tunngavissillugu. Kaammattuumik apuussivunga pisut imaannaanngitsut nalaatagut aamma naapeqatigiinnermut ataatsimoornermillu pisariaqartitsiviummata. Múte Bourup Egede, Inuit Ataqatigiit, taama oqaaseqarneranut qutsavigalugu Naalakkersuisut siulittaasuat, takanna. Siulittaasuat qujanaq, Múte Bourup Egede, Inuit Ataqatigiit, qujanaq kaammattuinnut. Tassa massakkut Faarik taakku assigiinngitsut assigiinngisitaarnigut ersilaarput. Kisianni oqariartuutigereernikuuarput tamattaalluta una nualluut nappaat partiiqanngilaq. Taamaammat qanoq ittut anikerneqarsinnaanissaa pitsaanerpaamik taanna ujartortariaqarparput. Uani uanga qiviassagikku maani oqallinnerni assigiinngitsut aporfiit annerpaapput tassani aappaagu december 31-ani taanna nutaamik sananeqarnissaata tungaanut tassa atuutissasoq, kisianni eqqaamassavarput massakkut Nunatta Qitornaaninngaanniit Aleqa Hammond nassuiareerpaa tassa nappaalanerit nalaani taanna atuuppoq una Faarik. Taava aterinnaartussaassooq nammineq. Taamaammat aappaagu uanga oqarusuppunga ullulinngilarput, ukiaasinnaavoq, upernaasinnaavoq taanna nutaamik suliarineqarnissaanut tunngatillugu aaqqissorneqarnissaa. Kisianni kingusinnerpaamik 31. december ateriinnaartissaassooq. Nalunaarutit tamakku assigiinngitsut tassa nualluut nalaani atuuttut ateriinnaartissaassapput tassani piffissaq qaangiuppat. Kisianni oqarsinnaavunga naluara qaqugu. Taamaammat pingaartupilussuuvoq aamma tamakku assigiinngitsunik oqimaalitarneqarnissaannut tunngatillugu. Taavalu aappaa tassa taanna paragraf 6 stykke 2. Taanna takusinnaavara aamma aporfiusoq. Ukua allat qiviarneqartut, taaneqartut paragrafit. Uani oqaatigerusuppara ullutsinni massakkut tassa atuupput. Aamma massakkut peqqussummiipput tassani. Taamaammat tupinnartuliaassanngilaq taakku assigiinngitsut aamma taamanikkut kisianni nutaamik suliaqalerutta oqimaalitarneqarumaartut. Kisianni qujavunga ataatsimiittarlunga aamma ingerlanneqarnissaanut tassa qilanaarpunga, partiit tamanut qujanaq oqariartuutissinnut. Taamaalilluta aamma inersuarminngaanniit allanik apeqquteqartoqarnianngimmat taamaalilluta qutsavigisinnaanngorparput Naalakkersuisut siulittaasuata inaarutaasumik siullermeerinninnitsinni oqaaseqarneranut aammalu partiit oqaaseqartuisa oqariartuutigisaat malillugu tassa inatsisit ataatsimiititaliamut immikkoortoq 18 suliarisassanngortinneqarpoq. Maannalu piffissaq eqqarsaatigalugu ilisimatitsissutigissavara tassa ataatsimiititaliaq ingerlatsivigineqartoq ilaasortaqarmat ukuninnga: Anders Olsen, Siumut, Stine Egede, Inuit Ataqatigiit, Sofia Geisler, Inuit Ataqatigiit, Aleqa Hammond, Nunatta Qitornai, kiisalu Anna Wangenheim, Demokraatit. Ilaasortat maani Nuummiinngitsut tassa sineriammiitit eqqaasinneqassapput tassa ataatsimiititaliaminngaanniit sianerfigineqarnissaminnut piareersimassasut sineriammiitit taavalu maani soorunami najuuttut ataatsimiittarfimmi soorunami ataatsimiinneq ingerlatissagaat aammalu Naalakkersuisut siulittaasuat oqareeraluartoq piareersimalluni aggersarneqarnissaminut taanna aamma ataatsimiititaliap ilisimaqqissaarpaat periarfissaq soorunami tassani ammasoq aammalu suleqatigiinneq pitsaasoq ujartuiffigineqartoq tamatta ullumi ataatsimiinnitsinni malugisinnaavara tamatta suliamut uunga pitsaasumik naammassinninnissatsinnut piumassuseqarluarluta akuusugut, taamaammallu aamma qujanarujussuaq. Taamaammallu massakkut ataatsimiinneq tassa siullermeerineq naammassimmat ataatsimiititaliap sulinissaa naatsorsuutigivara. Inatsisartunullu ilaasortat maani najuuttut aammalu allaffinninngaanniit malinnaasut kaammattussavakka naalaarlutik ataatsimiititaliap naammassinninnissaanut utaqqeqqullugit. Taassumalu suliaminnik naammassinninnissaa soorunami piffissaq qanoq ilinera apeqqutaalluni aappassaaneerinninnissarlu pingajussaaneerinninnissarlu piumaartoq, kisianni aamma paasisinnaavara kissaatigineqarmat suliap uuma atorfissaqartinneqartup naammassilersorneqarnissaa. Taamaammat ataatsimiititaliap sulilluarnissaanut kissaallugit siullermeerinninneq naammassimmat ataatsimiinneq massakkut maani inersuarmi naammassigallarpoq, tamassinnullu qujanarujussuaq.